Kuulge, preilid, te olete täiesti vales kohas. Palun lahkuge. Oodake, mul on vaja teada, kas te kirjutasite need rohud ühele inimesele. Vaevalt küll. See on väga tähtis. Kuulge, preilid, tõesti, ma näen neid rohtusid esimest korda. Tõesti, ei, nägemist. Jälle teeb, mis nüüd? Kas te tahate üldse teada, kus ma selle tabletipurgi leidsin? Ei, mitte eriti. Palun kuulake mind ära, palun. Miks see üldse nii tähtis on? Kuidas see tabletipurg minust üldse puutub? Ma tahan lihtsalt teada, kas te kirjutasite nüüd ühele teatud inimesele välja? Ma olen arst, ma kirjutan päris paljudele neid rohte välja, aga... Jah, aga tegemist pole mingi aspiriini, kas see on mingi Metüülprednisolone. Jah, te teate? Miks te siin olete? Kas ta vajab uut doosi? Mis? Kes? Kuulge, preili, kus te üldse need tabletid saite? Kas teil on see haigus? Mis haigus? Ei ole. Kus te võtate üldse, et mul nende tablettidega mingit tegemist on? Kas keegi on teile rääkinud nendest? Mitte keegi. Ma leidsin teie aadressi nende tablettide juurest. Kuulge, andke andeks, ma rääkisin juba liiga palju. Palun aidake mind. Ta tapab. Mul on vaja abi. Ma olen meeleheitel. Ma ei tea, mida teha. Ta mängib minuga ja sunnib tegema asju. Ma ei saa sellega hakkama. Ma tunnen ennast nii abituna. Palun. Peab olema veel mingi võimalus. Ma ei oska enam midagi teha. Tuli sisse. Sul juua on midagi? Ei ole kahjuks. Meie töö on katki. Äkki seletaksid mulle siis? Küsi. Kuidas ma mu õe tagasi saan? Selle küsimusele ma küll vastata ei oska. Mida ma tegema peaks? Kas sa tead, kes ta röövis? Kuidas ta su õe kätte sai siis? Üks hetk me lihtsalt jalutasime. Siis me kuulsime kedagi midagi lohistamas. Järgmine hetk ajas meid mingi maskiga mees taga ja siis ta röövis mu õe. Mida te lohistamas kuulsite? Mis asi see oli? Oli pime. Ma ei näinud hästi. Aga see võis vabalt olla mingi inimene. Te rääkisite veel, et ta sunnib teid tegema mingeid valikuid. Jah, see on tema jaoks nagu üks suur mäng. Ta sundis mind tapma ühte joodikut. Ma ei suutnud seda teha. Mul oli relv käes. Ma sihtisin teda. Aga ma ei suutnud. Isegi mitte mu õe pärast. See ei ole sinu süü. See pole üldse sinu süü. Tal pole mingit õigust siin seda tegema sundida. Ma ei saa aru temast. Tema eesmärk nagu ei ole inimesi röövida ja neid lihtsalt panna katseid läbima. Lihtsalt te sattusite vale ajal valesse kohta. Ja see maksis lihtsalt kätte teile ja te nägite lihtsalt midagi, mida te poleks pidanud nägema. Miks te teda ei takista? Politseisse ei teata. Teised inimesed ju kannatavad tema pärast. See ei ole nii lihtne. Ja te veel aitate teda. Kuidas te võite? Palun rahunege maha. Ka mulle ei meeldi, kuidas see olukord on kujunenud. Ja sa veel varustad teda nende rohtudega. Mida nad teevad? Aitavad tal inimesi paremini röövida. Mulle aitab, ma kutsun politseis. Hoia oma käed eemale, kui olid kaasosaline. Ja sa tahad nüüd mind ka kinni hääldada ja talle ette sööta või? Kas te olete hulluks läinud või? Teie tulite minu juurde ju. Ja nüüd süüdistate mind teie röövi tahtes. Ma nägin seda su silmadest. Kohe, kui ma politseid mainisin, muutus sulle elu armsaks. Siis tahtsin mult jõuga telefoni ära võtta. Tahtsin mind ka keldrisse luku taha panna, kuni tema tulekuni. Ma saan aru, et sul on õe pääst nälg läbi, aga mida sa teed? Küll sul alles mõtted muutuvad. Algul tahtsid minu abi, siis veel tahtsid politseisse kutsuda ja nüüd tahab mind veel maha lasta. Kus mu õde on? Kus ma peaks teadma? Kes su kaasosaline on? Kust ma peaks teadma? Tead ju küll. Või me nägime midagi, mida me poleks pidanud nägema. No lase. Kas tõesti tahad öelda, et see asi aitab sinu õde? Sa tahad vahetada mind oma õe vastu välja. Sa tead, et ta ei ole nii loll. Mõtle hetkekski. Mõtle hetkekski lihtsalt. Sa ei saa lihtsalt... Sa tulid siia ja sa nägid, et ma olen sinu viimane võimalus. Ja sa tahad mind nüüd maha lasta.
ära jätta seda kasutamata. Ma võin seda aidata. Ma võin su õe päästa. Lihtsalt, kui me koos tööd teeme. Keera selg. Mida? Mida sa teed? Sa ei kuule või? Keera selg. Põlvili. Kuulge. Põlvili. Noh, lase nüüd. See on ju see, mida sa tahad. Lase, tulista. Mu pea. Kas te saaksite mulle anda aspiriini sealt kapist, palun? Ma tahan vastuseid. Kaua te olete koos töötanud? Kui palju inimesi te olete tapnud? Seda ei ole nii lihtne seletada. Kus te mu õde hoiate? Kus mina peaksin teadma? Kas sa tahad väita, et tema on ainuisikuliselt selle asja taga? Jaa. Kes su sõber on? Nimi? Vanus? Ma ei saa teile seda lihtsalt öelda. See saate isegi aru. Teiesuguse hullumeelse naise jaoks oleks selline info ohtlik lihtsalt. Ära pane mu kannatust proovile. See info võib päästa mu õe ja sina ainult kaitsed seda monstrumit. Kas te olete vähe inimesi kannatama pannud? Olete vähe inimesi tapnud või? Ma teen teile ettepaneku. Palun siduge mind lahti. Ja lihtsalt, ma teen kõike, et te lihtsalt õde aidata. Palun lihtsalt siduge mind lahti. Laske minema siit. Mingi ise koju. Kaval võte. Tead ei lähe läbi. Kus te tavaliselt kohtute? Ta käib siin. Ja siis teie annate talle uue sihtmärgi või? Ma hoolitsen sellest, et ta terve oleks. Ta on väga haige. Ja teie ravite teda, et ta saaks edasi oma tapatööd teha. Need inimesed, keda ta tapab, need väärivad lihtsalt surma. Sealhulgas ka mu õde. Ei, see ei käinud meie plaani juurde. Ja meie rikkusime teie plaani tol õhtul seal olles või? Kui teid poleks olnud seal, siis ei oleks teiega mitte midagi juhtunud. Kas sa tahad öelda, et minu süü on see, et mu õde rööviti või? Sa mõistuse täiesti sassi praegu. Sa tead, et see lõppes sul hästi. Kui mu õega peaks midagigi juhtuma, oled sina esimene, kes vastutab. Ma tean, et ma olen süüdi, aga ma ausalt ei saa mitte midagi parata. Tahaks, et see kõik saaks tagasi käida, aga ma ei saa mitte midagi teha ausalt. Sa tunnistad, et oled süüdi, aga sa ei võta ikkagi midagi ette. No aga ma pakkusin sulle enda abi ju. Mida sa mulle õieti pakkusid siis? Sa räägid, et mu õe rööv oli viga. Ise sa oleksid täpselt samamoodi teinud. Nüüd sa tahad must ainult lahti saada ja vabaneda. Sa ei tahtnud mind uksest sissegi lasta. Enne kui ma oma õde mainisin, siis sa said aru, kellega tegu on. Sa oled lihtsalt kohutav, valelik inimene. Tunnista üles. Sul oli plaan minust vabaneda või ma koerale ette sööta. Lahtiseid otsi ei saa ju jätta. Aga ma nägin su plaani läbi. Ära mängi lolli. Siis mul on vastik sulle otsagi vaadata. Ega sul peret pole. Ma loodan, et mitte. Oma lapsed ei vajaks sellist isa. Vaata enda selja taha sahtlisse. See on mu tütar, tähendab oli. Paar aastat tagasi juhtus sarnane situatsioon. Tal oli just koolipäev läbi saanud ja oli teel kodu poole. Vähemalt ma arvan, kuna õpetajate sõnul oli ta koolipäeva lõpuni koolis olnud. Ta rööviti. Järgmine hetk sain ka mina teada sellest. Keegi oli mu trepi esile kirja jätnud. Tol hetkel mu elu purunes kildudeks. Minu käest nõuti suurt summat raha. Ma oleksin pidanud haigla tagant varastama, et seda summat kokku üldse saada. Mul oli see võimalus.
Eelnevalt ma otsisin muidugi kõik kohad läbi. Mõtlesin, et äkki mul õnnestub ta leida. Brigitta! Brigitta! Mida? Kus sa oled? Mida? Aga see oli asjatu lootus. Aga ma läksin teist teed pidi. Ma ei teadnud, mida sellelt vahetuselt oodata. Ma polnud üldse kindelgi, et kui ma neile raha oleks jätnud, et nad mu tütre siis oleks vabastanud. Ma leidsin telefoni. Hallo. Jäta kott pingi peale ja lahku. Sul on aega 1 minut. Kui sa selleks ajaks pole lahkunud, on meie tehing lõppenud. Jätsin koti lauale, varjusin puu taha. Ma oleksin valmis tegema seda, mida iga isa oma tütre nimel valmis on tegema. Leidsin mu üllatuse. Siis see. Oh mu jumal. Pomm, jookse! Aga siis oli kord minu käes. Ma lootsin pigistada tema viimsegi detaili välja. Kus mu tütar on? Sa ütle mulle, mida ma teada tahan, või siis saab olema sulle väga ebameeldiv. Käi pärast. Ja sa tead, mul on sellest täiesti valmistunud. See ei saa sulle eriti meeldida. See ei ole morfiin. See on väga kange asi. Aga ta ei olnud üksi.